Moien an häerzlech wëllkomm bei enger weiderer Folg vun Let's Play DayZ. Mir sinn um Krasnov Airfield. Mir hunn einen Onbekannten, e schwätzt net mat eis, e mécht och soss näischt. Ob en nach duerwe läit, wësse mer net. Ob e sech verstoppt, mir wëssen et net. Ob en sech auslogge wëll, mir wëssen et leider net. Mee mir probéieren en hei erauszekréien. Jeff, komm mol bis eran. Komm bis eran an da gëss mir Munitioun fir d'SKS. Problem ass, hien huet eng Trap wou kann wou kann trëppele gell. Jo ma wann soubal e rof kënnt, soubal en de Kapp weist ass en dout. Komm mei hinner. Nee nee en huet och hannendrun eng, da waart ech ginn der se hei. Blitz. Ok lee mer se dohinner, gëff mer Deckung an dann huelen ech se. Nee gëff mer Deckung hei. Nee nee net SKS Munitioun, net Mosin. Ja da waart, dann gëff mer enker Deckung. Ah, ech ginn an 20 gefaangen. Nee, net déi do. Schäiss. Jetzt haben wir erëm déi falsch rausgeholl. Déi do. Gëff mer se no einfach den Rescht erëm. Okay. Leif hier. Okay, Moment. Moment. Merkt, wou ech die Munition... The fuck, gell, wou ass déi elo hi verschwonn? Ah, do. Ok, waart, ech maan d'Mousen kuerz wech. Ech lee d'Mousen mol hannert dir. Awer ouni Munitioun natierlech. Sou. Ah, lass. Gehst gär kucken? Nee, nee, ech komm hei ënner d'Trap. Ok, du hanne bei d'Leeder kucken. Ok, an der Trap läit en net. Mengs hat sech ausgeloggt. Ja, gesäit ellen dono aus, gell? Hei am Trapenhaus läit keen. Da misst e ganz uewe sinn. Uewe gesinn, also ech gesinn dech eropgoen, mee hie gesinn ech awer och néierens do. Oh putain, mir verloren zou sech aus. Dat si sou null, gell? Ech wieren awer sech erëm nei ageloggt huet, he? Hannert eis oder sou. Boah, ech sinn am Tower, uewen am Tower selwer läit keen. Klamm du mol d'Leeder vu baussem rop. Wéi d'Leeder vu baussem Ech weess et, mee ech weess jo net ob hie baussem zum Tower läit oder net. Nee, ech mengen dee Wichser huet sech ausgeloggt. Huet sech ausgeloggt, jo. Äh, vergiess et. Oh, wat ass dat da fir fir e Feischen? Bon, sief preparéiert, net dass d'Sau necker erëmkënnt. Mä dofir géif ech soen. Oh, ech hoffen dat PU-Scope ass nach hei. Na waart, ech huelen hei, do ass nach en Hunting Backpack, ech huele mer deen. Jo, jo, op alle Fall. Oh, d'Sau ass pristine, gäile Schäiss. Ass läit se net um Daach uewen drop, nee? Nee, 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 e war am Déngen, am Tower hunn ech e gesinn, zweemol erop an erof goen. Oh, ech fann dat esou null, éierlech, gell? Jo, et ass, Combat Login misst direkt verbuede ginn. Jo, mee e weess net, ob hien sech enker nei aloggt. Ma jo, ech halen elo mol d'Dier am A. Jo, pass op op de Prisong an esou, gell? Ech sinn heibannen, ech halen d'Dier Ah, am A. okay. Wann e rakënnt, ass en souwisou direkt Geschicht. Dat do war also den iwwelste Cliffhanger, mega krass. Dat huet sech einfach verpisst. Wéi wéi wéineg Couille muss een hu gell? Also ech géif mech wierklech ni an engem Kampf ausloggen. Nee, ech fannen dat och blöd. Wann wanns de dann eben stierfs, da stierfs de a fänkt nei un a fäerdeg. An ech hu Gott sei Dank en PU-Scope fonnt. Eent wat nach gutt ass. Ech héiere Schëss. Wou? Ech komm mol rof hei vum éischte Stack. Ah mäin otemt och relativ staark sou. Et héiert sech u wéi Schëss déi wäit ewech sinn. Sou wat hues eng Vest? Ech kralle mer déi och nach séier. Wou bass du? Nach ëmmer Ah du bass hei, ok. Dier. Gëtt hei erof getrollt. Ok ech mengen d'Mousin loossen ech leien he. Jo ass egal ech hu jo och eng. Ech gi mol eng kucken ob keen am Prisong ass ok. Jo. Ech hoffen dee Wichser zeigt net hei baussen den Vogel. Hei bleiwen oder wat soll ech man? Ah komm mol mat. Ech mengen mee bass besser wa mer zu zwee sinn nee? Deen hannen dee Prisong mengs du? Nee den heiten. Ech ginn enker zur Säit erakucken. Ass awer keen dobannen, komm gi mer era luussen. Mir héiere jo wann hien sech aloggt. Wat läit hei? Eng Schëpp. Nee, keen do. Nee, iwwer d'Trap och ginn. Ech gi rop. Hei läit en Helm, dee Wichser huet den Helm leie gelooss. Pristine souguer. Hei ass nach en en Déngens, e Rucksak, mee awer gëff Gas, Loot, alles wat de kanns. Ma da komm. An da verpissen mer ons direkt, well deen heiten ass esou verbuggt, deen houeren. Ass dat deen hei, jo? Jo. Hei uewe läit se direkt. Da komm du erof, d'Dier am A behalen. Da waart, ech kucken nach wat hei am Eck läit. Do kann er ëmmer erëmkommen. Hei ass e Magazin fir eng FNX, déi lung am Tuerm, ech gi mer déi nach séier sichen hei. X, ok. Ass et FNX-Magazin? Keng Ahnung. Misst drop stoen. Round, oh nee, et ass 22 am Mac. Dat ass dach fir Nee, dat ass fir déi kleng, d'Amphibia, jo. Bass de hannen an de Raum kucken? Nee, ech hunn halen bis elo Da just an waart, d'Dier ech am. gi séier kucken. Hei ass e Barrett. Ok, gi rop, gi rop de Rucksak sichen a gëff Gas. Mir mussen hei raus, ech hu kee Bock hei ze verweilen. Ginn net laang. Oh, dat nervt, dass muss alles muss eriwwerzéien an de Rucksak. Boah, haut hu mer zwar e puer flott Saachen erlieft, muss ech awer mol sou soen. Jo, och wa mer gestuerwe sinn, also ech hunn emol nach. Mir si awer elo rëm gutt ausgerüst. Jo, et geet nach relativ séier esou, dofir. Sou. Soss läit näischt méi uewen. Nee, nee, soss läit näischt Interessantes méi do. Bass fäerdeg? Jo. Da komm bis erof. Sinn nach net. Bass schon am Prisong? Prisong, jo, do hunn ech den Helm fonnt. Ah, ok. Ok, waart, ech maan d'Dier op. Ech lafen an den Tower. Ech gi séier do déi Pistoul era sichen. Jo, do ginn ech och nach eng Kéier mat. Wéi gesot, esou wéi elo virgoen. Als éischt mol schwätzen, ob et e Lëtzebuerger ass, a wann en net äntwert, dann eng Kugel an de Kapp. Wéi gesot, kontrolléier awer ëmmer erëm, ob elo nach keen uewen hikomm ass, jo. Jo, souwisou, bass du geckeg? Nee, dat mat deem Combat Logging fannen ech och zimlech assi, keng Ahnung. Jo, dat ass och. Also et ass sou, passt do Magazin an déi Pistoul do eran? Natierlech net. Ma kann dat jo mol si loossen. D'Amphibia zwar gesäit déck béis aus, mee zwar wäert en och guer net vill Damage maachen. Sou, komm mer krallen ons lo nach de Rescht vum Airfield vir. Wou bass de? Jo, ech sinn elo, kommen elo hannert der. Éischten Hangar kontrolléieren, deen anere gëtt Deckung. Jo. Gëss du Deckung oder soll ech kucken? Ähm. Ma ech kann, ech kann och kucken, ass egal. Ah, ech gi séier, ech kucken. Bleif mol bei der Dier vir stoen, da regele mer dat schonn e bëssen. Nee, well ech sinn jo net dee gréissten Treffer. Hahahahahaha. Ja, mat der, mat der SK sinn ech zwar relativ gutt. Normalerweis. Ah jo, gudde Rot ginn ech der nach, Chef, he? Falls du keng Läich an engem Hangar gesäis, géi se ni looten ouni alles ronderëm gecheckt ze hunn. Jo, dat jo. Ass d'lescht Kéier erakomm, sou, oh eng Läich, kanns sécher loote goen. Ah, hei ass e PU-Scope. Wéi eng Déngen? Pristine fir dech. Gutt, da waart, ech hale mer séier hei d'Dier erëm. Waart, ech kommen, ech komme kucken. Sou, ech bleiwen hei sëtzen. Gutt, gutt. Wou läit de? Ganz hannen, oder wat? Jo, an der Mëtt ongeféier. Ah, ech mengen do war. Jo, hei gesinn ech schon opblëtzen. Jo. Mir si richteg schéin ausgerüst fir de Moment. Kanns och déi do man. Jo, ech kann se och hei drop man. Wou Gutt, ech ropper? se och op der, ma ech kann se op déi zwou Säite Op der man. SKS gesäit se déck béis aus. Hei läit nach Munitioun fir fir d'M4. Ech huelen Huel, emol huel mat, mol ne? mat. Okay. Okay, weider. Jo. Wéi vill Leit sinn eigentlech um Server? Kuck eng Kéier séier. Ja, da waart. Oh, net esou vill. Ah, ma dat geet jo. Sou, ech lafe séier doduercher. Hei ass e grousse roude Rucksak, brauche mer net. Nee, nee, mir hunn. Hei ass en. Hei ass en Pistoulenhalster, ech weess net, ob du dat brauchs. Ech hu keng Pistoulen, dofir. Maja, looss dat mol sinn. Putain, bei mir ass mega däischter, gell? Ass bei dir och esou däischter? Jo, jo. Bon, ëm d'Eck kucken. Ok, komm mat. Mir lafen hannen derlaanscht ronderëm, ok? Jo. Ein bisschen Spaß muss sein. Ass déi och erop vum Jo, Déngen? Mann, dee war virdrun iwwerall dran, ne? Mee do war sou gutt wéi ausgerüst. Pizza, wat déck dee Feichling, gell? Maach mech fäerdeg. Also wann de Lëtzebuerger war an du kucks meng Let's Playen, da schumm dech. Da schumm dech nëmmen, gell? Sou, ech ginn hei ronderëm. Hätt en, jo, en hätt jo kënnen esou eppes soen, gell? Dann hätt mer net erschoss. Ma jo, ech hätt him jo näischt gemaach, wann e lo gesot hätt, Wie war? Hei läit en Ziedel, nee? Ja, Paper. ja. Mat Iessen. Iessen drop. Wat steet do dropper? Check eng Kéier. Ah nee, et steet näischt drop. Ech hätt lo geduet, do wär e frëndleche Geescht, dee mer eppes ze iessen hannerlooss hätt hei. Ok, komm mer eran. Geh Do läit ran. eng Du hues och, Gasmask. du hues och schonn e PU-Scope, oder wéi? Jo, jo, ma jo. Gutt, gutt, gutt. Ok, ech Gasmask gi rop. brauch ech zwar onbedéngt net. Géi du mol Nee, alles do ass kucken. keen. Deen hei och esou verbuggt, jo. Deen hei, ech weess et net. Hei sinn ech net dran, dran ëmkomm. Wat hu mer hei? Tan Tactical Shirt, cool. Alles aus dem Red Hoodie do dran. Sou, gesäit jo mol zimmlech cool aus. Big. En Offizéiersmützchen. Ah, du sollst dat Déngen undoen, du Idiot. Mee du den Hutt dach u, bass du da blöd oder wat? Ah, du gesäit kacke aus. Fannen ech den Helm zwar besser. Sou, ech komm erop. Jo, komm du. Boah, muss e bësse réckelen dofir. Merci. Ok, hei ënne läit esou en 22 er Magazin, vergiess dat. Weiß net. E Wasser fir dran? Nee, nee. Eng Ge Woah, waart, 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 ech huelen dat do. Den Helm kënnt fort. Den do an dann de Barrett. Sou, gesäit jo cool aus. Ech mengen, da fänkt un Nuet ze ginn, oder? Keng Ahnung. Sou, a komm, a raus. Laf mer an d'Duerf. Mir egal, jo. Jo, komm. Hei an d'Hecke mol goen. Ah, esou schlecht ass jo haut nach net gelaf. Bësse schued, dass deen Typchen do wech gelaf ass. Jo, dat effektiv. Ech hat grad e gudde Laf bei deem aneren, deen ech erschoss hunn. Hei ass en Zombie, du mengs, da géif spadséiere goen? Oh jo. Bass du schonn derlaanscht gelaf? Nee. Ah, du bass hei. Wëlls dozou? Oh, wat huet deen do fir komesch Beweegunge gemaach? Hun et elo grad matkritt dass du do wars. What the fuck, huet sech ëmgedréit esou Wäääää. Jo gell. Wat wor dir Mann? Goe mol an d'Duerf luussen. Hei dënn ass nach e Café an an eng Hal. Ah jo, déi kënne mer och nach séier kucken. D'Duerf Duerf ass allerdings e Mousinhaus. Jo, et ass eng Policestatioun do. Ah jo, déi ass jo och ewell do, jo. Ma déi wäert och scho gelot gi, wann gelot gi si wou hien hei war. Ah, dat huet net ausgesinn wéi een, dee wou sech op engem anere Server erëm ageloggt huet. Oder sou, jo. Jo, well e war jo schonn am Fong am am Tower an e weess, dass do näischt dran ass, do näischt Nëtzlech dran war. Zombie heihin. Ok, gutt, huet sech erleedegt. Zombie tot. Hei läit awer nach eppes. Ah, eng Kaart. Brauch kee Mënsch. Ah, hei ass nach e Café. Da wann ech laang genuch op de Bëmm kucken, da gëtt et richteg schéin hell. An hält esou warscheinlech och mat reenen, ne? Oh, hei läit nach e Motorradshelm. Et wier dee cool, wa mer allen zwee Motorradshelmer unhätten. Mee ech lafen net necker zréck op d'Airfield. Ja, dat ass sinn. Ah, ech doen hei e bloen. E bloen Helm doen ech un. Wéi blöd. Oh, da loosst sinn. Da bleift den Helm hei leien. Eis Kleeder, Sonnebrëll. Sou, ass fäerdeg. Komm an d'Duerf. Jo, wou bass de? Ah, hier raus. Hanne rausgaangen. Sinn hei. Oh, wat ass hei kack Wieder. Mir musse scho rem hei Wache schiben, dat kann net sinn. Gell. Des Patrouille hei man. Oh, ech muss sou. Ah putain, waart, ech mech rem aus dem Spill geklickt, ech Idiot. Dat matzen um Feld. Total bescheuert. Ech ging soen, mir looten lo mol an da soe mer fir haut fäerdeg, ne? Jo, jo, ech giff och soen. Ah, et ass sou schéin dem Reen nozelauschteren, wéi en op d'Äerd erof prasselt. Oh jo. Ah hei ass nach esou klengt Dierfche virdrun awer. Oh ech mengen déi Haiser hei déi kënne mer och si loossen. Oh jo, se fënns net vill. D'Hei villäicht dat do uewen. Hol du dat grénget hei, ech dat hei uewen. Fënns héchstens Iessen oder sou dran. Majo, mee léiwer dat wéi näischt he. Jo, dat ass och wouer. Mir loossen näischt fir déi aner leien. Oh, oh freck. Wat? Souguer Munitioun dra fonnt, 45 er Munitioun. Ah. Dach, dach. Mee ech brauch se net. Oh, an Händschen, déi kënnt ech mol Ah, gebrauchen. Cowboyhelm. Sou, Moment. Ech géing soen, komm mer lafe mol erop an d'Duerf, nee? Chef? Ech wollt, ja, ja, wou bass du? Hei, nieft der. Oh. Wéi hei niewent der? Ma hei! Zréck! Hei da, nee, ah, komm mol hannert dat Haus. Ja. Ma hei sinn ech, bass de blann? Jo! Ah, driwwer, okay. Oh Gott. Bass du och e blanne Das Vëlker? krass. Nee, wann s de net gesäis, wann s de net gesäis, dass do ee steet, hä? Wéi sauer, gell? Ech hat Video dat lo anere gestallt, dat hat dech mega fäerdeg Ja. gemaach. Deen hat mech fäerdeg gemaach, dat kanns de sécher sinn. Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger bin ich dann. Oh, ma Arbeitsamt gell, nicht am Licht. Oh yeah. Ah, du uewen ass et. Putain, du ass dick wäit ewech vum Jo, Airstrip. effektiv. Der Quad ass direkt niewendrun. Hat mer awer eng cool Session haut. Jo, Wichteg gell. hei ass elo mol loote goen an da mol friessen, mol eppes iessen. Jo. Ech denken hei sinn der zwar schon dra gewiescht. Hei ass och eng Schoul. Jo, do kéint ee villäicht eng M4 fannen. Solle mer dräi dra ginn? Ah, wou nach de Café, okay. Ah jo, dee kënnt, ah jo, stëmmt. Et ass alles sou däischter bei mir, gell? Ass e bëssen däischter. Ah, hei ass Iessen. Baked Beans. An nach e Pimento. Wat lee? Brauchs du deen? Nee, nee. Ech hunn een, ech kënnt een op der Mousen Do ass awer gebrauchen. One. Spawn. Respawn, dat, dat dierft net schlecht sinn. Jo. An eng kleng Baked Beans. Oder Ananas, whatever. Vitaminnen. A weider. Gi mer an d'Schoul. Ah jo, oder och net. Du bass grad bei mir iergendwéi déck gebackt. Ja, ech si rëm 10 an d'Haus gebackt. An hier gelalt. You are getting wet. You are no longer getting wet. A lass Chef, go go go. Go go Power Rangers. Mir leckt et och grad déck krass. Du bass no hanne gesat ginn, nee? Nee nee, ech sinn nach bei dir, mee iergendwéi leckt et mega sauer. Lo kënnt d'Abendrot. Abendrot. Well eng Banann, mm. Lecker Banann. Ah, Oh, déi Bases, déi SKS ass Munitioun. Gutt, gutt, gutt. An en Double Barrel, en Double Rifle. Oh, déi brauchs de och net. Ech eng Schwör, wou sinn och nach? Am Fong sinn déi Ufankswaffen déi bescht, gell? Läit ënner Seel. Ah, Erste Hilfe Kasten. Hei war schon een. Ah jo. Et huet ee Verband eis gefeelt. Jo, pass op dass net net dass d'Senner hei ass. Nee, du waars scho ganz uewe, gell? Jo, jo. Ah, dann ass gutt. Ass virun der Dier. Heya! Hei läit en. Policebüro ass op. Bloodbag Kit. Dankeschön. Policebüro. Ass op. Du bass vir erausgaangen. Jo, jo. Ech sinn hannert dem Drot vis-à-vis vum Policebüro. Ech kenne mech hei an der Stad net esou aus. Ah do, okay, okay. Gutt. So, ech packen d'Magnum aus. Magnum. Hausdurchsuchung. Bei der Police, gell? Hei sinn. Ah, hei ass Saline Bag Kit. Huel mat. Saline Bag IV. Cool. Ech gi mol hei an d'Zëmmer kucken. Ech hunn dat éischt hei. Hei géif ech awer och net soen, dass hei nach eppes läit. Nee, nee. Dat ass absolut toute Hose. Dat eenzegt wat gutt ass, du gesäis d'Strooss erof. Jo, hei huet een Rex ewechgeheit. Wou, an deem klengen Zëmmer? Nee, uewen. Ah, uewen. Ah jo. Sou, kënne mer och erëm erausgoen, ne? Jo, wat ech kucken, hei ass nach Tape. Ah, och dat ass näischt. Sou, ech géing soen, mat der Opnam hale mer dann elo fir haut op. An da Ah jo. wënschen ech iech nach e schéinen Dag. Bis déi nächst Kéier. Ciao. Salut.